les écussons. Clorinde a des yeux clairs et froids comme l'acier. Kinzing les aveux, qu'allume les mains jointes. Elle habite l'orgueil comme un donjon princier. Et son regard, pareil au fer d'un justicier, c'est plus loin dans les cœurs enfoncés mille pointes. Jane a les yeux profonds, obscurs comme les trous, que sur les hauts remparts braquent les couleuvrines. Quand, lourd de volupté, ils se fixent sur nous. Entre leurs cils se reflote un nuage roux, et de vide brûlant reste dans nos poitrines. Alice dans les yeux l'éclat des pièces d'or, et ce n'est point au cœur que sonde leur silence. Il semble soupeser quelques secrets trésors, et sans cesse inquiet, ils oscillent encore, comme font les plateaux des parfaites balances. Les yeux pâles d'Hermine ont une vague clarté, et siègent dans le jour que le vitrail décalque. Confesseur des désirs benoîtement quêtés, il leur verse le deuil et les lividités des lampes que l'on range autour d'un catafalque. Les yeux de Julia sont les feux incertains, des lanternes qu'on cache entre d'épais feuillages, sur le seuil d'une auberge aux buveurs clandestins, où ressemblent encore à ces soleils éteints, embourbés dans les joncs des fiévreux marécages. Mais, Hélène, tes yeux sont comme deux gardiens, de toi-même ignorés, fils des blancheurs premières, innocence, aux candeurs des chastes entretiens. Quels yeux déjà ternis pourraient percer les tiens, ces deux grands boucliers faits de pure lumière.